Awak sapatujuah, ame nyo, Pak. Sapatujuah jawi, jawi sikua patujuah. Ah, lah bacakak lo tu. Mano dak ado dapek di den. Nyo kan babagi tujuah tu. Ah, bakarek-karek tu. Hati tujuah. Nyo sampai ka talua jawi tu, dibalah tujuah. Jawi tu kan ado batalua. Tahu awak talua? Ndak, kalau talua itiak lain, bok ka talua jawi tu, itu ka itu se nyo. Ah, babalah lo tujuah. Lah, biarkan itu dunsanak. Kito caliak Ibrahim ini dulu. Setelah Ibrahim alaihissalam bakurban sabanyak ko, a kato urang kampuang, "Ibrahim, mungkin sabanyak ko engkau bakurban? Ha, panuah tangah padang. Makan dagiang urang kasadonyo sakampuangnyo, ha." A kato Nabi Ibrahim jawabnyo, sanak, "Ei umat ambo, wahai dunsanak ambo." Kalau tu siko, "Wahai urang Padang Panjang, ketahuilah dek engkau, waktu itu, Pak, kebetulan Allah Ta'ala wakatu tu lun lo magiah Ibrahim ko baranak lai dulu. Lun lo baranak Nabi Ibrahim lai." Ajo Ibrahim, mangapo kambiang 1000? Mangapo jawi 700? Ngapain unta 300? Andai kato ambo diagiah dek Tuhan surang anak sajo, demi Allah, kalau disuruah Tuhan, ambo akan menyembelihnyo, ambo akan mengorbannyo karano Allah Subhanahu. Kecek urang Minang, muluik tacaluih, ameh tantangannyo, dunsanak.